Halo guys, kembali lagi di channel Farelcraft. Di video kali ini saya bakalan tunjukin tutorial dua kreatif di Minecraft belum kalian ketahui. Tutorialnya adalah cara membuat mesin cuci dan kursi kantor guys, kursi sandar. Oke, sebelum kita mulai dawitnya, kalian subscribe dan juga like bagi teman-teman yang belum, karena semua itu berarti kita akan tunggu kalian subscribe ya guys ya. Oke teman-teman, pertama-tama kita akan membuat mesin cuci kayak begini guys. Kalian bisa lihat kan saja nih, sini ada air ya. Nah, langsung aja kita ambil bahan-bahannya. Saya sudah ambil bahan-bahannya di sini. Item frame di sini, stainless pen di sini, yellow kernel di sini, ada lem kan, di sini adalah iron tempat, di sini adalah water bucket, di sini ada lever, di sini ada drone. Oke, langsung aja kita buat di sini ya guys. Pertama kalian ambil, taruh kayak gini, lalu taruh kayak gini, kalian taruh lever di sini, lalu kalian buka, masukin air. Setelah masukin air, kalian jongkok, taruh item frame kayak gini. Setelah kalian taruh yellow kayak gini, ini sebagai hiasannya aja. Waduh, pantas saja. Nah, di sini hijau. Setelah itu kita taruh di sini. Nah, ini sudah jadi. Kalau kalian nggak percaya, kalian bisa lihat sendiri ya cara main cucinya bagaimana. Sabar dulu. Kalian pertama sambil dulu baju saya yang berwarna ini, kita akan cuci sama-sama ya guys. Ini warna merah kan, kita cuci sama-sama. Nah, ini dia langsung enggak warna merah ya, langsung warna kembali jadi semua ya guys. Itu parah ya. Oke teman-teman, kalian kasih nilai ini berapa ya guys ya. Oke, sekarang kita akan membuat kursi kantor kayak gini guys. Widih, parah ya. Nah, widih. Nah, sini dulu. Wah, kita dulu santai-santai. Nah, saya sudah siapkan di sini bahannya, tambah-tambahnya. Sini ada piston, sini ada block of redstone, di sini water pour, di sini smooth square slab, di sini armor stand, di sini blok sembarang. Karena saya pakai blok ini, jadi ini juga bloknya, jadi saya samakan aja. Pertama-tama kita bolongin satu, lalu kalian taruh armor stand kayak gini. Waduh, kayak gini. Lalu di sini juga armor stand. Setelah itu kalian taruh kayak gini, lalu ini juga taruh kayak gini. Waduh, misalnya nih. Nah, di sini setelah kayak gini, kalian taruh piston di atas kayak gini. Setelah itu, oh saya salah ya, taruh kayak gini. Nah, setelah itu taruh piston, oh salah, ini lanjutkan, lalu taruh kayak gini. Nah, taruh lagi kayak gini. Setelah ini kita hancurkan kayak gini. Waduh, kita berhentiin dulu jalannya. Waduh, nah kayak gini. Nah, dia jadi gini. Setelah itu kalian taruh kayak gini. Widih, inilah mesin cuci dan kursi kantor yang modern guys. Widih, kita simpan dulu bahannya guys. Waduh, kalian bisa kasih nilai kursi ini berapa dan mesin cuci ini berapa ya. Oke, kalian kasih nilai berapa ya guys.
Parah ya guys, kali ke sini lah ya. Oke teman-teman, sekian dulu video kita hari ini. Jika kalian suka dengan videonya, jangan lupa like, comment, share, subscribe juga ya guys. Karena satu subscribe dan satu like itu berarti banget untuk saya. Kalau kalian nggak suka nggak apa-apa, saya nggak maksa ya guys ya. Oke, begini dulu, sampai jumpa di video selanjutnya. Bye bye.